Semeng ngremeng tiang bebangun. Beli, beli, lakar kija beliné jani? Lakar nyervis. Ini dalem motoré Nyai sing anu servis, man. Ilu sih. Eh, takah suba Nyai kan lagi bareng, Bén. Ngajak, yo. Ini nyervis salah, Nyai. Ih, nyerpas, nyerpis, nyerpas, nyerpis, alasan, Dén. Eh, budak-budak pasti melali, nah. Sing jekar melali apa lagi, boleh nyervis motoré. Eh, pokoknya ayo dulu. Eh, ayo. Maju, Bang, betul. Ini kewok, Bang. Lari. Coba nih, lo, Pak, orang Pak, nih lagi nutup ya, nih. Apa, lé? Apa alé boren karena nervous. Halo. Leslie. Ngidang ganti istri, Om. Keluhannya, Pak? Boros. Anggo sing stabil. Goyangannya keras hati. Itu keluhannya. Oh. Li, dini bengkel sing tong curhat. Ganti oli maksudnya, kan nyervis motoré. Oh, kita kan? Oli. Oh, kita kan, kita kan. Oh. Kurang awak ini, iki lah kurang nih. Yuk. Yuk. Oh, cicing itu tadi. Yuk. Nih, ada ngelungang boden kurang awak ini mara mencelep ke dukun ini, ah. Ah, jani nih servis nih ya, pang karuan ya. Apa beli? Nyervis motor di NM motor usang ajak ganti oli. Aduh. Salah sasaran. Yuk. Ayo. Li. Bang, patuh ganti bajunya ini warnanya ajak boknya ini ya tuh. Ini macam-macam bener. Sing, nawakin nyerpé nyai main belanja. Beli apa tuh? Cendungan, Li. Wih, lung-lung gati barang ini, Nyai. Cocok, ayo cocok. Pak, kulit selam apa deh sing cocok yuk? Kulit selam. Tinggal-tinggalin nih, Dan. Tinggalin nih. Ini awaknya dobel lah ya. Lung-lung ki barangnya, Li, Li, Li. Iya, barang-barang baru, Dan, ini nawang lagi. Ini model-model luar negeri, Dan, barangnya di ini, Li. Wih, nih, tinggalin nih. Apa nih? Mini skirt. Mini skirt. Nih, Ben, nih, Ben, Dan, nih, Ben, Dan. Apa nih, Ben? Nih. Cawet jean. Cawet jean, Nyai. Kenapa ada nih? Celana, celana pendek nih, cawet jean. Oh, sing cawet nih. Ala luar negeri nih, Nyai. Kada nicang cawet nih. Tunggu mati kalau dikasih nih. Ya, ayo bingung, ayo, Cen, beli, ayo. Aneh, Cen, mending tuh lagi beli, Nyai, pang cocok masih. Iya, Li, oh, barang-barangnya lulung ti, Li. Jangan, nih. Li, ale apa, Li? Nah, icang masker alias nih. Masker, masker. Oh, pang aman ya. Ah, ini masker luung nih. Kéné goban maskeré men kéngké juga goban cunguh awak ini nganggon yuk. Ih, luung nih nawang, model baru. Baru nih tuh. Ini model masker ya ini tuh. Beli. Oke. Yang icang nih anggon. Nyai lebay gati, Nyai. Li, Ayu kan demen zumba. Nah. Kira-kira cén cocok bang Ayu. Nah, alih bener demenan. Ini luung. Ih, nyangon Senin. Nyangon Selasa. Nah. Nyangon sumber riba. Ini cocok angon sumber pemacekan agung. Oh. Kayak ke sumber pemacekan agung nih misi zumba. Iya dong, ih, harus rutin tiap hari tuh nawang. Biar body Ayu tuh biar terjaga. Nah, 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 itu nah, ini. Nah. Nih, Bu. Jebol, Bu Jani. Motoré? Dompet awak ini jebol, Nyai. Ih, sing kati nyebulang dompet belanja dini. Ini barang berkualitas, harga bersahabat. Nah, ini ke gugu gati sama Nyai, kumenang, Dek. Kudu bekejang, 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 bekejang. Bekejang nih, Beli. Oh, aku kan ada barang ini ya. Borong, Nenek. Ini jeda, Nek. Bekejang. Oh. Saya udah ngebon aja. Maaf, tidak. Ah, bungkus, bungkus. Suwun tuh malu Nyai, mau tuh beli baju, nah, padahal tukang laundry nih, ya, Nyai. Yuk, apa pun yang alih? Mumpung konden jebol dompete. Nyambung bol buah durian. Cakep. Awake jebol, nyai mulih padidian.